Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyana sibawakku pole kelas 11, melo mebbu beppa Kampong Ugi. Iyanaritu riasengnge onde-onde. Meloka pasiletturekki makkeda iya asekku Agisja. Iya asekku M Fahri. Iya asekku Abdul Rauf. Iya asekku Rehan Muhammad Taro. Bahan-bahanna sibawa alat-alatna iyanatu: labbu ase punu, golla cella, kasumba pandan, kaluku paro, sibawa wae kemu, pannapi, katoang, sibawa uring. Cara mebbu. Tuppai labbu ase punu e pore katoangnge, nappa ipasicampuru'i kasumba pandangnge cedde-cedde, nappa nicampuru wae. Campuru'ni anggenna rata warnana sibawa dingi dibentuk. Ko malemma'ni lebbu-lebbuna, tama'ni gollae, nappa rigulung-gulung. Mannasu wae. Pattama'i onde-onde ri wae pella rede, nasui anggenna mawang. Akkai onde-onde pake pappanapi. Isinre'i sibawa kaluku pura paru'e.